Cześć kochani, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Pokażę Wam dzisiaj, jak przygotować bardzo smaczne rogaliki drożdżowe z marmoladą. Z marmoladą, a nie z dżemem. Pamiętajcie ostrożnie z dżemami z zawartością wszelkich rodzajów różnych środków żelujących, bo one w trakcie pieczenia rozleją się po rogalikach. Także marmolada taka gęsta, najlepiej domowa, do takich właśnie rogalików powinna być zastosowana. Te rogaliki to jest przepis taki domowy, rodzinny, receptura mojej babci. Moja babcia przygotowuje te rogaliki na wszelkie rodzinne uroczystości i u nas w domu nazywa się je zięciówkami, a to dlatego, że to są ulubione rogaliki, ulubione słodkości zięciów mojej babci. Gorąco Was zapraszam do przygotowania i też z tego miejsca chciałabym bardzo podziękować mojej babci za dzielne pozowanie przed kamerą, bo to właśnie moja babcia pokaże Wam, jak te rogaliki się przygotowuje. Dzięki serdeczne za uwagę. Zapraszam do obejrzenia filmiku, jak przygotować rogaliki drożdżowe z marmoladą. Przygotowanie rogalików zaczynamy od przesypania mąki do miski, do dużej miski, w której będzie się zagniatać ciasto. Mąkę dobrze byłoby przesiać, ale moja babcia nigdy tego nie robi, a rogaliki i tak wychodzą smaczne. Teraz czas dodać jajko i szczyptę soli oraz śmietanę. Z drożdży przygotowujemy rozczyn. Najpierw podgrzewamy kilka łyżek mleka w garnuszku, tak żeby było ciepłe, ale nie za gorące. Potem do tego ciepłego mleka trzeba skruszyć drożdże i dodać odrobinę cukru. Wystarczy jedna łyżeczka i moja babcia nie dodaje już tutaj do tych drożdży mąki. Trzeba je dokładnie wymieszać, żeby rozpuściły się w mleku i odstawić do wyrośnięcia. W czasie, kiedy drożdże wyrastają, można poporcjować na mniejsze kostki masło, żeby łatwiej się je roztopiło. Jedną część masła, czyli 50 gramów, nie roztapiamy, tylko dodajemy do mąki i dodajemy też wyrośnięte drożdże. Do smaku dochodzi cukier, najlepiej waniliowy domowy, ale można też wanilinowy z torebki, i roztopione masło i trzeba rozpocząć zagniatanie ciasta. To ciasto wychodzi dosyć twarde, zagniatałyśmy je z babcią na przemian przez około 15 minut. Zagniecione ciasto moja babcia przykryła i wstawiła do lodówki do wyrastania na 2 godziny. Rogaliki będziemy maczać w jajku wymieszanym z mleczkiem, a potem obtaczać w cukrze. Do tego najpierw babcia rozkłóca jajko z 3 łyżkami mleka. Ciasto wyjęte z lodówki będzie sztywne, dlatego trzeba znowu powyrabiać je przez około 10 minut. Potem oczywiście czas na wałkowanie z podsypywaniem stolnicy mąką, jeśli jest taka potrzeba, żeby ciasto się do niej nie lepiło. Rozwałkować ciasto trzeba cienko, na grubość około 3-4 mm i powykrawać z niego za pomocą noża kwadraty o boku około 10 cm. Na każdy kawałek ciasta moja babcia nakłada teraz po 1 łyżeczce marmolady i zawija rogaliki. Można zawijać je na prosto, a można dodawać im kształt taki troszeczkę zaokrąglony, półksiężycowy. Każdego rogalika trzeba delikatnie zanurzyć, ale nie całego, tylko wierzch w jajku rozkłóconym z mlekiem, a potem obtoczyć też jego wierzch w cukrze i ułożyć na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia albo bardzo grubo wysmarowanej masłem. Rogaliki pieczemy w piekarniku nagrzanym do 180 stopni Celsjusza przez około 15-20 minut. Dzięki Wam serdeczne za oglądanie i życzę smacznego. Dajcie znać, jak się udały.